алтын таңға қараңдар. Келе жатып жылымыз, мейрамдаймыз бұны біз. Жас балашан ұрланып, жадырайды күніміз. Ай, салем, я там жила. Ты можешь перепутать? Мы забываем.
Давай. Thank you.
кормятся. Спасибо за выступление. А что такое налог?
На оқу жүрген кезде? Қазіргенде. Жеті ата дегеніміз қандай атаулары? Ата деп, қазір мен жүріп отырғаным жақынырақ, қос байды жауап береміз жолда кезде. Yes.
Балаларын бәрін алдыға шығарып
Thank you.